¿Sabías que tu gato es más raro de lo que crees? Los gatos duermen hasta 16 horas al día. Básicamente trabajan a tiempo completo durmiendo. Cuando un gato te parpadea lento, no es sueño. Te está diciendo te quiero. Los gatos no maullan entre ellos, solo con humanos. Sí, tu gato te habla a ti. Pueden caer casi siempre de pie gracias a su increíble reflejo. Modo ninja activado. ¿Tienes gato? Entonces dale like y sígueme para más curiosidades baratas felinas.